Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Lhalam September nisim 15, Monday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Russia le Ukraine gal kum thum val ache tan. Gal le tol in phatlam amono pon. United States of America, USA President Donald Trump in Russia le Ukraine kikah a hemkham ceasefire bolna dingin lha get lha ko sung hi ahin boipi tan, ahinlah ana lolhing jou deh tapoi. Russia in Ukraine gamsung chu drone ho le missile tamtah in ana bulu jing uvin, hapta masa chun drone 800 vel le missile phabep a Ukraine gamsung abulu nauva chun drone 19 tobang chu Poland gamsung ana lenglut in North Atlantic Treaty Organization, NATO ho le Russia kikah a galpi ana pengdoh deh chen in ahi. Ukraine in abol thei chan u abol jom jing uvin, Russia gamsung abulu jom jing uvin, thaotui khukhuh ho le Russia sepai ho lenna phul ho, air base ho chule Black Sea twipi chunga Russia te konglen ho chu Ukraine sepai hon ana bulu jing uvin ahi. Russia in Ukraine gamsung mun lentah atophau hitan, 2014 kum a ana tophau Crimea gamsung panna a Russia in tu le tua Ukraine gamsung atophau hi agoma 100 lah a 20, 20% atophau hitan. Russia in Donbas gamkai sunga um Russia paotho ho chenna Donetsk le Luhansk gamsung chandin teina dingin agalbol u ajom jing uvin, Ukraine akisurrender uva, tu le tua Russia sepai hon atophah nau mun ho Ukraine in apehdoh nadiuvin Russia in ano jing uvin, ahinlah Ukraine in agamsung u pehdoh ding anop lou jeh uvin agalbol u ajom jing uvin ahi. Ukraine sepai hon Russia gamsung Leningrad region sunga um Russia te thaotui lhitthengna mun Kirishi Oil Refinery chu drone in ana bulu uvin ahi. Chuche thaotui kilhitthengna mun a kon chun Russia in kumseh le thaotui 17.7 million metric tons chu mun a kona Russia te nikhat sunga thaotui alhitdoh u chu barrel 3,55,000 vel hiji ahi. Russia le Ukraine in galbolna aha manchah pen lhon hi drone ahitan. Drone a kibulu to jing lhon ahi. Russia vaipo khat chuche gamkai sunga dinga governor pan seina, Ukraine te drone thum chu Russia sepai hon ana kaplha uvin, ahinlah drone pohkeh nunga ahal ho chun thaotui umna mun, thaotui kilhitthengna mun ho chun ana chun ahile, amun a chun mei ana kongin, athi amang koima vang umpoi tin amapan aphongdoh in ahi. Ukraine te drone 80 vel chu Crimea chunglah ho le Azov twipi toh kinai mun lah ho a um Russia te gamsung lah hon Russia ten kana kaplhah peh uve tin Russia vaipo hon ahin phongdoh uvin ahi. Vannoi a dinga thaotui haopen ho lah a Russia hi ani chan ahiuvin, ahinlah Ukraine ten Russia te thaotui khukhuh ho abulu uva ahalkong peh jing jeh u le Russia henga thaotui kichoh hi gam tamtah um hitah jeh u hin, Russia jong tu le tu hin thaotui alhasam lheh jing tauvin, Russia gamsung mun phabep a oil pump ho jenga jong ninglhingsel a thaotui joh ding anei tapouvin, oil pump mun lah ho a gari nei ho line a kigol a thaotui kithun ding nom mi tamtah um hita danin jong kisei e. Russia vaipo hon thaotui tamtah choh ding jong aphal tapouvin, gari len gari neo peh ding jat atepte peh uvin, chuche kalval chu apeh lou u ahitai. Ahung lhung ding September nisim 30 chana gamdanga thaotui johdoh talou ding ago tauvin, chule October nisim 31 chana thaotui a sumkolvei mi ho adingin jong ana khapeh tauvin ahi. Russia ten thaotui ajohdohna ho paisa ho hi Russia government in galbolna amanchah u ahi tin, Ukraine in Russia te thaotui khukhuh ho, Russia te thaotui kilhitthengna mun ho chu ana bulu kei jing u ahin, tunaicha chun Hungary le Slovakia gamsunga thaotui athotlut nau pipeline ho chu Ukraine in ana suhset peh uvin ana hallhah peh uve. Russia gamsung Oryol Oblast sunga railway track a bomb pohkehna chun Russia sepai, Russia National Guard officer mi ni in thina ana toh lhonin, mi khat ana kitongkhan, chule chuche bomb pohkeh jeh chun Russia te train tamtah ana lhai tapouve. Chule janhi Sunday jingkah chun Leningrad region sunga train ni chun tosetna ana toh in, train driver khat in thina ana toh in, chuche train teni in tosetna toh chu Ukraine khutnung hiding ham tin kholchilna anei uvin ahi. Railway line a bomb ana kikam Russia sepai mi ni in thina ana tohna chu Ukraine intelligence hon keiho khutnung ahi tin ahin phongdoh uve. Chuche railway line chu Ukraine gamgi Kharkiv le Sumy gamgi lah ho jotna lampi ahi. Ukraine intelligence hon Russia te railway line a bomb thang akam ho chu Russia sepai aladoh dinga che hon ana kisuhpoh khah nauva ana thilou ahiuve. Ukraine intelligence hon Saint Petersburg le Pskov railway line asuboi jing uvin. Chutoh kilhon chun Russia te train phabep chu lhai thei louvin ana umlou uve. Hitia railway line ho Ukraine in asuboi jing uva ahile, Russia te thaotui pole ho, Russia te train ho phatah a lhai thei lou ding ahitauve. Qatar gamsung Doha khopi a kisel Hamas thingnoimi lubuh ho thadohna dinga Israel government tohgon chu Israel thuguh khol ho Mossad hon ana bol nom pouvin. Chuche tohgon chu achelhahpi uva Hamas leader ho atha uva ahile, Israel mi songkul tang ho lhadohna ding le Hamas le Israel in hemkham ceasefire nei ding agot jing u chu mohseh soh ding ahi jeh le Qatar le Israel kikah a kitomona ho sang lheh ding ahi jeh chun Mossad ho ana nom pouvin ahi. Chutia Mossad hon Doha khopi a Hamas leader kisel ho chu atha nom lou phat u chun Israel government in vanleng ho mangchan Hamas leader ho umna mun lah ho chu bomb in agablu tauvin ahile, Hamas leader ho thina toh umlouvin midang mi gup ana thilouvin ahi. Israel in Doha khopi sunga kisel Hamas lubuh ho umna mun bulu dinga ana sol u chu Israel te fighter jet 15 hidan in Washington Post chun aphongdoh uvin ahi. Hamas hon thuphon ana bol uvin, Israel in Hamas senior leader ho athat jou pouvin, tuletua Hamas lubuh a pang Khalil al-Hayya jong damle bit in aume tin aphongdoh uvin ahi. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in gal kichaina dinga Hamas lubuh ho jouse gamdanga akiselnau mun ho a kona thadoh suhel ding tohgon asem hi anoidou ho mi tamtah in atosot uvin, ahinlah chuche operations bolna ding anikho le aphat ho vatjep sana lai phabep um jeh uvin, amaho kikah sungin jong akinel jing uvin, Israel Prime Minister thupeh chu Mossad in ana deilou jeh uvin, Doha khopi a kisel Hamas lubuh ho chu ground operation bol a guhthima thadoh ding chu Mossad ho nomlou ana hiuve. Kum masa chun Mossad hon Iran gamsunga ground operation ana bol uvin, Tehran khopi sunga kisel Hamas lubuh pa Ismail Haniyeh chu ana that uvin ahi. Ahinlah tuchunga hin Mossad hon ground operation achelhahpi nom pouve. Mossad ho hi kinolou hel ahiuvin, kum khat, kum ni, kum li sunga chuche Hamas lubuh ho chu kithatdoh tei nante ti hi achepiu ahi. Hamas lubuh gamdanga um hon Hamas le Israel in hemkham ceasefire anei ding u le Israel mi songkul tang ho lhadoh ding anop lou jeh u hin, Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu jong kitim lel lheh jeng ahitan. Chutoh kilhon chun Gaza Strip gamsunga dinga khopi lenpen Gaza City chu nasatah in ahin bulu pan kit tauvin, khopi sunga um insung sang tahtah ho Hamas hon galbolna amanchah ho chu Israel sepai hon abulu nau hi tuchung hi ali vei channa ahitan. Israel sepai hon Gaza City sunga um building sang tahtah ho jan hilah a asuhset u chu ali vei channa ahitai. Mossad lubuh David Barnea jengseh jong hilouvin, IDF lubuh Lieutenant General Eyal Zamir in jong Prime Minister Netanyahu ngehna ana bol in, Prime Minister Netanyahu in ceasefire nei theina dinga ceasefire proposal chu apom johna dingin ngehna ana bol in, Doha khopi sunga kisel Hamas lubuh ho chu akibulu loi chel ahile, hemkham ceasefire neina dinga kihouna chu asuhboi ding ahi tin ana phongdoh in ahi. Ahinlah Israel Defense Minister le Israel Strategic Affairs Minister in Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu tohgon chu pha asa lhon in, support ana bol lhon in, Doha khopi a Hamas lubuh ho chu thana dinga operation chu chelhahpi ahina ding chu ana tosot lhon in ahi. Doha khopi sunga kisel Hamas lubuh ho buluna dinga meeting anei nauva chun Hamas ho toh kihouna a pang jing Israel sepai senior IDF officer Nitzan Alon chu meeting a chun ana kou pouvin, meeting a chun kipansah le attack bol ding chu nomlou ding ahi chu ahet jeh u chun Israel lubuh hon ana pansah lou u ahi. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in Qatar government themmo achan in Hamas thingnoimi ho navengbit uvin, nagamsung uva nakiselsah uvin, mun napeuve tin themmo achan in Hamas ho kiselna ding mun pe ho jousen Hamas lubuh ho chu deldoh uvin, achuti louva ahile keihon Hamas ho umna mun lah ho chu kahin bulu diu ahi tin Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in gihna khauhtah ahin bol tan ahi. Israel in Doha khopi sunga um Hamas thingnoimi ho umna mun lah ho abulu nung uvin jong US le Israel kikah a akiguijop nau abang hi jinge tin United States Secretary of State Marco Rubio in ana phongdoh in ahi. US Secretary of State Marco Rubio in Israel gamsung vilna aganei in, Israel Prime Minister toh Western Wall vilna aganei lhon e. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin nikho pha.